Nqa kiag lub qe thiab thiaj li tau ntau. Nqa mus txog sab nraud tso mam li muab ntim rau hnab. Lub hnab no cas tseem me ab zog lawm thiab ntim tsis tshua laib niag qaib no ne. Li no ntshe yuav tau ntsaws sib yog tsawb thiaj li yuav laib na. Ub, cas tsob tom qaib no cas yuav quaj heev luaj li thiab lauj. Qaib, tsis txhob quaj nrov tsam plig nyav hnov. Zoo li suab qaib quaj quaj los sav. Ha, kuv tus qaib, kuv tus qaib rau twg ne? Cas tsis pom kuv tus qaib lawm? Kuv tus qaib mus twg? Qaib, koj mus twg os qaib? Qaib, qaib, qaib. Zoo li hnov quaj quaj nraum zoov nraud tuaj sav, sim mus saib seb. Qaib quaj qhov twg tuaj ne? Qaib, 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 qaib. Me nyuam Hmoob los sav. Yog lawm lauj, qhov uas kuv pheej hnov tsw tsw hmo nplij hmo nplaum ces yog tus nyuam Hmoob no lawm ntag lauj. Cas yuav ntxim qab luaj li os. Cas tseem muaj cuab kav muaj plhus tuaj nyiag kuv tus qaib hwj huaj thiab no los? Ces kuv sim muab txhom coj los hlab xyaw mij noj kiag soj. Tab tom tshaib tshaib plab phom dis ntag. Ub, niag nyab nkhav laus tuaj caum kuv, tuaj ntog pem lawm sav. Ub, tsis khwm lawm na, kav tsij khiav xwb. Tsis nyob lawm, khiav xwb, txaus ntshai dhau li. See you again na nyab nkhav laus. Sab dhau li lawm os. Cas yuav ua rau yus hlwb diam dawm xwb os. Maj dhau li lawm es tsis nco qab saib ko taw tseem npleem taw ntog lawm thiab os. Cas niag me nyuam kav ntawd txawm siv ploj ntais rau qhov twg lawm ne? Sim mus nrhiav lawm nrad seb puas pom. Cas lam muaj ib tsob ntoo tuaj puag hauv ntiaj teb tuaj ne? Ntshe yog niag me nyuam Hmoob ntawd nce tsob ntoo no tuaj ntag lauj. Zaum no ces yuav tau mus noj tib neeg lawm hauv ntiaj teb ntag lauj. Yog. Ua li cas rau koj lawm na? Ua cas es yuav ya phoom ciaj phoom tuag thiab yuav los muab tsob taum ntov li ko? Cas tsis cia nws nyob nws twj ywm na? Txiv, tsis khwm lawm. Kuv mus zaum no nyab nkhav laus pom kuv lawm, nyab nkhav laus niam no caum kuv los lawm txiv. Es ntshe yuav tau muab tsob taum no txiav los cas lauj, es nws thiaj li nqis los tsis tau. Tab txawm tias nws twb nqis los lawm los, txiav niam no tsob taum no kom vau kom niag nyab ntawd poob los nws tuag txiv. Ua, nyab caum koj los no los? Ua, zaum no yuav ua li cas os? Ntshai tsam niag nyab nqis los tau niag nyab muab wb txhom coj mus ntxhua cawv ne. Tsis paub li os txiv, ces kuv ntov tsob taum no saib puas vau seb uas niam no pab puas tau wb lawm xwb os. Yog li ntawd ces koj kav tsij ntov na, es kuv yuav mus fiv lub yeem pab tiv thaiv wb os. Ua li ntawd los mas txiv, chim no ces xav tias ua yam twg pab tau ces ua tsuag tsuag lawm xwb os. Ok, li no xwb mus lawm. Ua niam no ua dab tsi ne, ntawm no kuv hu txog ntuj niam ntuj txiv, hu txog ua niam no ntuj kwv ntuj tij los mus rau ua ntuj neej ntuj tsav na. Thiab ua niam no xa tsab xov no mus rau ua niam no dab tsi ne niam tais Nkauj Hnub thiab yawm txiv Nraug Hli nkawd na, los mus rau ua niam no 10 leej txoov kav uas kav 15 ceg 10 ntuj ntawd na. Thiab ua tus ua dab tsi ne hu tias niam Nkauj Kab Yeeb los los yog li cas no na. Es nej los pab pov hwm pov yawm kuv thiab na. Kuv tus tub wb os, wb ob leeg os es dab tsi ne, es hais tias yuav muaj ib tug nyav yuav nqis los muab wb niam no txhom noj ntxuag npias no na, es nej ho pab tiv thaiv thiab. Siab xav mas xav kom ua niam no nej mus thaiv niag nyav ntawd na, los yog tias nej mus nrog niag nyav ntawd sib tham es kom niag nyav ntawd ua niam no tsis txhob nqis los hauv ntiaj teb no na. Tiam sis yog hais tias qhov ntawm no ho nyuaj rau nej dhau lauj, los yog hais tias nej nrog niag nyav ntawd tham niag nyav ntawd tsis yeem li no na yom, no los nej ua tsis tau qhov ntawm no no los thov kom nej ho pab qhov uas niam no niag nyav nqis los tau ntag, tab sis mas nej ua qhov kom uas Niag nyav yuav txhom wb npaum cas los yeej txhom tsis tau li ntag no na yom. Es kom niag nyav uas nim no txhom mus txhom los ces niag nyav sab ces niag nyav cia li yuav rov qab nce mus saum nws lub qaum ntuj nws lub tsev lawm xwb na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog qhov ntawm no xwb lauj. Txawm nej pab tsis tau ntau ntau los nej pab qhov kom niag nyav txhom wb npaum cas los txhom tsis tau li ntag no na. Es ua mus ua los niag nyav sab niag nyav cia li rov qab nce mus lawm saum qaum ntuj xwb ces qhov no ces number one tshaj plaws li na. Ces li ntawd na, thov faj rau uas nim no ntuj niam ntuj txiv los mus rau ntuj kwv ntuj tij, los mus rau nim no ntuj neej ntuj tsav, los mus rau uas nim no niam tais hnub uas thiab uas yawm txiv rau hli los los mus rau tej nyuag uas nim no dab tsi ne, 10 leej uas txoov kav 15 ceg 10 ntuj ntawd na, kom nej ho pab tiv thaiv wb qhov no xwb los mas. Ces kuv lus muaj li no xwb los mas, es nej cia li los pab wb os. Kuv twb pom xeeb hlawv xyab rau nej lawm mas, nkim kuv cov xyab no na yom, mas nej yuav tsum los pab os, nej pab, nej tsis pab mas tsis tau li na. Li no lawm xwb os, hais ntev hais ntau los ntshai tsam nej ho khaws tsis tau, ho tsis nkag siab thiab ces nej ho yuav pab tsis tau wb thiab, hais me me li no xwb. Kuv ua nim no muab xyab txhos rau ntawm no, es tos kom es hlawv es kub hnyiab tas nej mam los nqa. Pho di hais tias xyab hauv tsev tag thiab na, tshuav peb niag no xwb ces nej mam li coj mus sib faib na. Es sib faib ib leeg ib qho na, faib kom txhua. Li no xwb nyaj yuav tau lawm las kas. Soj, tshuav ib qho kuv tsis tau ua sav, kuv tsis tau kaw av os. Li uas Tuam Leej Kuab hais mas, thaum uas yus thov txog ntuj niam ntuj txiv, ntuj kwv ntuj tij los mus rau ntuj neej ntuj tsav li no no ces yuav tsum tau txhos caug ntua kaw ib kaug av thiab. No mas ntuj niam ntuj txiv thiaj li pom tau hais tias yus no noj av lawm tiag tiag no mas, lawv thiaj li kam pab yus tiag tiag thiab no. Li no ntshe yuav tau kaw av noj tiag tiag thiab los cas lauj, tam tseeb es. Ua nim no ntuj niam ntuj txiv, ntuj kwv ntuj tij, ntuj neej ntuj tsav, thiab ua niam tais nkauj hnub thiab yawm txiv nraug hli os, los mus rau niam poj kab yeeb thiab 10 leej txoov kav 15 ceg 10 ntuj na. Nej cia li los pab tiv thaiv thiab ua nim no ua raws li qhov kuv hais ntawd rau nej xwb mas, es kuv mam li ua kaw av noj av rau nej saib na. Noj av lawm na nej saib na, nqos kiag. Yog ua cas cia li hnov dim dim quav lawm ne? Tsis yog noj av tag dim quav los cas? Los yog tias yeej yuav dim quav tom thawj xwb ne? Tsis khwv lawm na, mus tso quav tso. Zoo li quav yuav tawm tiag tiag li lawm. Maj dhau ces ya kiag qhov no lawm xwb lauj. Me nyuam Hmoob los sav, cas yuav ntxim qab luaj no tiag lauj. Sim muab txhom noj kiag seb. Yog cas niag nyab nyob mus loj luaj li os, zaum no yuav ua li cas lauj? Tsis tau, zaum no ces khiav xwb. Koj tseem yuav khiav mus lawm qhov twg thiab? Zaum no txhom tau lawm ces yuav muab noj ntag sob. Thov koj los tus nyab khav los zoo nraug, thov koj tso kuv mus thiab, kuv ntshai dhau li lawm. Es yog koj xav tau kuv tus qaib hwj huaj, tsis yog koj tus qaib hwj huaj no los kuv mam li rov qab muab rau koj nrog rau lub qai kub tib si os nyab khav los. Es thov koj tso kuv thiab. Tso koj no los, ntshe yog koj npau suav lawm xwb os. Teb ntawm ko xwb yeej tsis khaus txog kuv tus nkhav laus no daim tawv kiag li os. Tsis nco qab lawm, tshuav kuv ib lub hnub qaum hwj huaj sab, nqos kiag mus sob. my god, Tsob Toom hwj huaj no mas siab tsis siab poj ntais rau puag saum qaum ntuj lawm xwb os. Tsob Toom Nyab Khav Laus no muaj plhus diam, xav nws tuag tib pob cia xwb los sab. Heev diam tsis txhob maj tuag me, cas nyob nyuag no xwb txawm sib tuag lawm os. Tso quab tas no mas kaj siab lawm ntau. Oh my god, yog ua cas cov mov taus no yuav vau tas no li os? Oh no, yog ua cas yuav muaj ib tsob taum tuaj lauj luaj li ntawm no lawm thiab os? Oh no, oh no, Nyab Khav Laus twb muab kub txhom tau twb yuav muab kuv noj lawm txiv. Tshuav me me nws ib teeb ntais thiab ces koj twb tsis pom kuv lawm. Es ua li ne Nyab Khav Laus twb nqis los lawm los? Mus dua twg lawm na, yog li na? Twb raug kuv muab cav kaam liab luaib lawm os txiv. Los, es koj ua li cas koj ho cav kaam tau na? Thaum uas niag nyab nqis los txog ces kuv ntshai dhau lawm ces ua nim no kuv txawm ya ntiag khiav no tab sis mas niag nyab twb ya ntiag tuaj txhom lawv kiag kuv thiab ces niag nyab nim no yuav muab kuv noj tiag tiag li. Ces kuv ntshai dhau li ces kuv nim no xav tias zaum no yuav tuag yuav ua li cas lauj. Ces kuv mam li nco dheev txog nim no kuv lub noob taum hwj huaj na, kuv mam li thau kiag kuv lub noob taum hwj huaj coj los cuam kiag rau nyab qhov ncauj ces ua nim no ntshe lub noob taum ntawd mus ntub nyab cov qaub ncaug qias neeg los cas lub noob taum ntawd cia li tuaj kaus rau hauv nyab plab ces ua nim no muab nyab chob ces nyab cia li tuag kus rau nram qab nrad xwb tiag, tseem tshuav ib nyuag yav uas tshwm tshwm li no ho ib yam ces twb ploj av tas nrad li os txiv. No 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 no, lub noob taum hwj huaj no mas heev tiag tiag li lawm yom. Ub, pab tau koj txoj sia li thiab na yom me tub. Yog txhob muaj lub noob taum hwj huaj ntawd mas ntshe xyov wb yuav ua cas tua tau niag nyab Khav Laus ntawd thiab ntshe niag nyab Khav Laus ntawd twb muab koj nim no noj nqos ua ntej lawm me tub. Yog lawm mas txiv, cov noob taum hwj huaj no mas haib thiab heev tiag tiag li. Qhov uas kuv mus nqa tau nyiaj tau kub no los vim yog muaj lub noob taum hwj huaj no ua txoj kev rau kuv mus. Ho qhov uas tua tus nyab tuag no los vim yog lub noob taum hwj huaj no ua tus tua nyab thiab no ces ub, muaj pha lees thiab ua nim no muaj hwj chim tiag tiag li. Yog lawm mas Nkais, wb tus yaj ces pauv tau ob lub noob taum hwj huaj no ces tsim nyog kawg nkaus li lawm mas. Yog lawm, cov noob taum hwj huaj no mas muaj kuab thiab nim no zoo tshuaj kawg nkaus li. Tab sis kuv xav hais tias ntshe wb yuav tsum tau muab ob tsob taum no ntov pob tsev os txiv. No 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 no, tsis ntov na me tub na. Tseem ntov thiab ces tag wb txoj kev uas mus nqa kub lawm ntag ho. Thaum no niag nyab twb tuag lawm ces wb tuam heev mus nqa nyiaj nqa kub lawm saum nyab lub teb lub chaw ntag ho, koj tseem yuav muab ntov tau li cas no? Ob, tsis tau na, li cas los wb yuav tsum tau muab ntov pob tsev os txiv. Vim rau qhov yus twb tsis paub txog hais tias nyob rau sab saud tseem tshuav tsawg tus nyab nyob, tsam ib pliag ces cov nyab saud ho nqis los muab peb cov tib neeg noj dua. Koj hais los kuj yog thiab, tab sis kuv xav hais tias cia ib ntus tso mas kom uas ob tsob taum no ho txi txiv, zeeg noob los khaws lub puav noob cia ua tshuaj tso mas. Tsis tas cia cov noob taum no ua tshuaj ntxiv li lawm. Tseem cia thiab ces lwm hnub yeej yuav kawg tuaj kaus rov qab nce mus saum ntuj ces yuav ua txog kev los yog tias ib tug ntaiv rau nyab nqis los muab peb cov tib neeg hauv ntiaj teb no noj dua xwb os txiv. Thaum nyab txhom tau kuv, nyab rua ncauj loj loj yuav muab kuv nqos mas, sim neej no kuv ntshai dhau li lawm, poob nplig tas li lawm. Yuav tau muab txiav pob tseg kom nyab thiab tib neeg no tsis txhob mus cuag tau ua ke lawm. Yog lawm mas Nkaj, koj hais yog kawg li lawm os. Ntshe yuav ua ib siab es muab txiav pob tseg los cas lauj. Txuas ntxiv no wb yuav tsis tau kev mus nqa nyiaj nqa kub lawm, ces ntshe wb lub neej yuav rov qab txom nyem dua me Nkaj. Kuj yog thiab los mas txiv, tab sis mas koj tsis txhob ntshai, tsis txhob poob siab thiab. Kuv mus zaum no kuv twb mus nqa tau nim no nyab Nkhav Laus tus qaib hwj huaj mas tuaj yeem uas xam maj ntes qe tau qe kub os txiv. Yog li ntawd tej zaum wb nyaj yuav tsis txom nyem thiab os. Ua puas tiag mas, cas yuav hais tau tsis txaus ntseeg kiag li. Tiag tiag li os txiv, ces kuv mam muab koj saib os. Yog qe kub tiag tiag li los sav. Ub, tus qaib no los tsis kav haib tas siab li thiab na yom. Yog tus laus tab sis mas kab xab maj uas nteg tau qe na yom. Nyab cov qaib no mas haib tiag tiag li ub. Yog lawm mas txiv, qaib nyab li no mas thiaj li txawj haib tiag tiag li ub. Ces li ntawd lauj, Nkaj nkawd txiv tub kuj tau muab ob tsob niag taum ntawd ntov pov tseg thiab nim no muab niag nyab Nkhav Laus ntawd coj mus paus thiab coj mus pov tseg tag lawm ces nkawd kuj nim no los sim muab niag qaib coj los Nim no ua kom nteg qe seb ho puas yuav nteg qe kub rau nkawd no tab sis mas, nim no nkag tsis tswj zaj khawv koob hais kom qaib nteg qe li lauj. Ces nteg no ces ua npaum cas los qaib tsis nteg qe li lauj. Ces nkawd thiaj li xav hais tias, zaum no ua tsis tau qaib nteg qe lawm ces ntshe yuav tau muab niag qaib no tua seb puas muaj nim no qe kub los yog tias kub nyob rau hauv qaib plab lawm xwb no lauj. Ces nkawd thiaj li txiav txim siab muab niag qaib no tua na has, yawg pawv yaim tsis pom txog qe tsis pom txog kub dab tsi li lauj. Ces nkawd thiaj li yuav nim no sib sab laj tias, zaum no tsis muaj qe kub lawm lauj, ces yuav tau khwv tiag lauj, tsis khwv tiag ces peb yuav txom nyem yuav tuag tiag lauj. Ces Nkaj thiaj li xav hais tias, wb niag yaj coj mus pauv tau ob lub taum hwj huaj, es tsob taum hwj huaj no thiaj coj kuv mus nqa nyiaj nqa kub es wb lub neej thiaj tsis txom nyem lawm. Yog li ntawd ntshe wb yuav tau rov qab los tu yaj muag yaj lauj txiv lauj. Vim yog wb txoj hmoo yog txoj hmoo tu yaj wb thiaj li muaj nyiaj muaj txiaj li niaj hnub no txiv no ces, ces nkawd thiaj li muab lub niag qe kub ntawd coj mus pauv tau nyiaj ces coj mus yuav yaj coj los tu ces yaj ces vam zuj zus tuaj xwb lauj. Ces teg no los Pav thiaj tuaj nrhiav yuav yaj no lauj, ces thiaj li tuaj yuav nkawd cov yaj, ces nkawd thiaj li nim no rais los ua ob tug neeg uas muag yaj muaj nyiaj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no lauj. Ces peb zaj dab neeg uas Nkaj tua Nyav ces tsuas los xaus li no lawm xwb lauj. Li no xwb kuv mus lawm os. Cuaj tus yaj nws muab 70 lab no ces thwm tau hais tias mob siab kawg lawm lauj yom txiv yom? Yog lawm mas, ib ob tug los pav ua ntej no es muab twb tsis txog li no. Niag thaub no es cav muab siab tsawv lawm thiab los mas. Mam mus zoo nej na kuv cov yaj, bye bye.